Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Fadilai, saya dan Sajeng, pada sahabat-sahabat yang ada. Okey, saya akan bercerita kisah tentang rakyat berkaitan dengan seekor gajah yang bermata kecil. Pada zaman dahulu, di dalam hutan belantara ada seekor gajah yang gagah perkasa. Gajah tersebut adalah yang kuat dan menjadi satu raja binatang kepada seluruh binatang yang ada. Jadi gajah ni ada seekor badak sembuh yang cuba mencabar sang gajah. Jadi sang badak mengajak sang gajah untuk berlawan gusti. Jadi apabila bila saja badak untuk mendekati si gajah pun terus menerajang si badak, lalu dia berguling jatuh ke dalam sungai. Jadi daripada kisah tersebut, badak tersebut tidak berani untuk naik ke darat dan terus jadi badak air dan yang suka berendam. Jadilah badak berendam. Okey. Satu cerita lagi di mana seekor harimau cuba mengajak berlawan tampar dengan si gajah. Baru saja harimau untuk menaikkan tangan menampar pada gajah terlebih dahulu menaikkan belalainya mengetukkan kepala si harimau, lalu harimau pingsan. Dan sang singa pula tewas disebabkan apabila dia nak menerkam si gajah pun menghulurkan dia punya gading yang tajam, lalu tersusuklah di badan singa tersebut. Jadi kebanyakan semua binatang-binatang di dalam hutan merasa takut dan tidak berani untuk mencabar sang gajah. Jadi gajah apabila dia duduk dalam hutan, dia menjadi sombong dan bongkak. Jadi binatang-binatang yang lain takut untuk berdamping dengan dia. Jadilah gajah itu sebagai seorang yang ibarat macam kera sumbang. Jadi pada suatu hari apabila gajah tu berfikir dia sudah puas untuk makan pucuk-pucuk di dalam hutan, maka keinginan hatinya untuk keluar di tepi hutan untuk mencari pucuk-pucuk yang lebih baik. Jadi apabila gajah tu berjalan sampai di hujung hutan, dia ternampak satu kebun orang asli. Jadi dia melatamlah semua pucuk-pucuk yang ada di dalam kebun orang asli. Jadi ranaplah segala kebun orang asli. Dan gajah pun balik ke dalam hutan. Apabila berita itu diketahui oleh Tok Batin mengatakan kepada anak buah dia, siapa yang menjahanamkan kita punya kebun? Jadi anak buah dia pun mengatakan, sang gajah, Tok Batin. Apabila Tok Batin mengetahui kisah tersebut, lalu Tok Batin memanggilkan anak buahnya beramai-ramai untuk membincangkan tentang hal tersebut. Tok Batin mengatakan, kita akan kenakan si gajah ini. Jadi dia bermesyuarah dan dia dapat satu sepakat dia mengenakan gajah. Jadi di dalam kebun tersebut penuh dengan pohon-pohon buluh. Jadi apabila pohon-pohon buluh banyak, jadi dia mengarahkan anak-anak buah dia untuk mencantas serong bulu-bulu tersebut menjadikan bulu runcing. Mana dia terpasak di punya tanah dan menjadi bulu-bulu runcing. Jadi dia mengambil pucuk-pucuk muda, diletakkannya di hujung-hujung bulu-bulu yang runcing tersebut. Jadi bermakna segala yang buluh yang itu sudah menutupi semua. Jadi pada suatu hari gajah pun merasakan pucuk-pucuk di luar lebih sedap, jadi dia datang sekali lagi. Bila gajah datang, dia pun melihat, banyaknya pucuk-pucuk muda. Dalam hati gajah merasa gembira lah kan. Mana sekebun yang lain, jadi mana dia menampak, ini memang rezeki aku, dia kata. Jadi dia mengangkatkan belalainya, lalu dia menundukkan kepalanya untuk memakan pucuk-pucuk muda yang ada. Apabila dia tunduk saja, jadi tercucuklah bulu runcing di mata besar si gajah.
Jadi matanya pun terkeluar. Dia pun pusing, jadi dia lari ke hurung hayang disebabkan kesakitan, lalu masuk ke dalam hutan tanpa ada tuju. Jadi apabila dia sampai suatu tempat di mana dia terdengar suara, dia kata, "Jangan pijak aku tengah rehat." Habis dia kata, "Siapa tu?" Gajah bersuara. Habis yang suara tadi mengata, "Saya Raja Cacing, tengah istirahat." Dia kata, "Jangan pijak aku." Jadi gajah tu pun setapak ke belakang. Jadi sang cacing tu pun berkata, "Kenapa kau si gajah?" Dalam keadaan nak tu hoyang-hayang, dalam keadaan yang penasaran lah, tak tentu arah. Dia kata, "Aku ada masalah, mata aku sudah tak ada, aku tak nampak." Lepas tu cacing tu berkata, "Bagaimana aku boleh menolong kamu si gajah?" Habis gajah mengatakan, "Aku tidak boleh hidup sekiranya kedua-dua mata aku tak ada." Jadi apabila sang Raja Cacing itu merasakan bahawasanya walaupun gajah itu ganas, tapi dia mempunyai perasaan hati nurani yang untuk menolong si gajah, lalu diberikannya matanya kepada gajah. Jadi sehingga hari itu cacing dah tak ada mata dan gajah bermata kecil. Itulah kisah ceritanya. Jadi pengajaran daripada cerita tu ingat. Okey, baru tahu orang mata bermata kecil. Okey. Jadi pengajaran daripada cerita itu, pertama, apabila kita mempunyai kekuatan, mempunyai harta, janganlah kita merasa sombong, diri, bongkak. Sepatutnya apabila kita sudah menjadi kuat, kita membantu orang, ataupun kalau kita kaya, kita menderma kepada orang. Yang pengajaran yang kedua, kita mempunyai banyak choice untuk jadi kita mengambil hak orang. Jadi itulah akibat dia. Dan satu lagi pengajaran yang kita dapat daripada cerita tersebut, seorang kawan yang mempunyai hati yang suci dan sanggup memberi barang kepunyaan dia yang bernilai untuk sahabat dia. Jadi pengajaran di situ kita dapat bahawasanya kalau kita buat baik sekali, orang akan balas 10 kali. Sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey.